Пирӗн республикӑри 12 шкул Раҫҫейри чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Ҫакна вӗренекенсем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсенче пысӑк балл пуҫтарни те, ҫӗршыв шайӗнчи предмет олимпиадисенче ҫӗнтерни те ҫирӗплетет. Паян вӗренекенсемпе шкул ачисем правительство ҫуртне ҫавра сӗтеле пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗрентӳ пахалӑхӗ пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Калаҫӑва пуҫланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2013-мӗш ҫул ӑнӑҫлӑ вӗҫленине палӑртса хӑварчӗ. Республикӑри 12 шкул Раҫҫейри чи лайӑх шкулсен шутне кӗни пысӑк сум та чыс терӗ вӑл. Вӗрентӳ тытӑмне укҫа уйӑрнӑ та уйӑратпӑр тесе пӗлтерчӗ вӑл. Юлашки ҫулсенче республикӑри чылай шкула юсаса ҫӗнетнӗ. Палӑртса хунинчен 70 процентне, юлнӑ ӗҫе вара вӑраха тӑсмалла мар терӗ. Ҫавӑн пекех шкулсенче ачасене сывлӑхшӑн усӑллӑ апат ҫитересси тӗп тӗллевсенчен пӗри пулмалла. Ӑс-тӑншӑн ҫеҫ мар, ачасен сывлӑхӗшӗн те тӑрӑшмаллине палӑртса хӑварчӗ Михаил Васильевич. Республикӑри пур шкула та автобуссемпе тивӗҫтернӗ. Ачасен хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерме опытлӑ водительсем ӗҫлеҫҫӗ терӗ. Ҫакӑн пек условисенче паха пӗлӳ илнипех вӗренме те кӑмӑллӑ. Ҫавӑн пекех ачасем шкул хыҫҫӑн ӑҫта вӗренме каяссине ҫивӗч тишкерчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри ку е вӑл аслӑ шкула вӗренме кӗме хӑй суйласа илесшӗн, теприсен ашшӗ-амӑшӗ сӗнӗвӗпе кӑна иккен. Ачасем паха пӗлӳ илесси вӗрентекенсенчен чылай килет терӗҫ. Акӑ Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекен Анна Пивоварова пӗлтернӗ тӑрӑх, шкулсенче тӗрлӗ-тӗрлӗ кружоксемпе секцисем ӗҫлени тавракурӑма пысӑклатать, конкурссенче, олимпиадӑсенче ҫӗнтерни савӑнтарать, малалла вӗренме вӑй парать, ҫакӑ пирӗншӗн паха вӗренӳ тесе пӗлтерчӗ. Хулари тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсем темиҫе ют чӗлхе пӗлнипе мухтанаҫҫӗ. Пире ку ют ҫӗршыва вӗренме кайма пулӑшать терӗҫ. Ачасем ытларах аслӑ пӗлӳ илсен кайран ӗҫ вырӑнӗ тупма йывӑр пулмасть-ши тесе пӑшӑрханаҫҫӗ. Ун пек тӗслӗх чылай иккен. Ӗҫпе тивӗҫтерекен тӳрех опытлӑ специалиста кӗтет. Тата тепӗр кӑлтӑк, аслӑ вӗрентӳ заведенийӗнче пӗр тӗслӗ пӗлӳ параҫҫӗ, ӗҫ вырӑнӗнче вара пачах урӑххине ыйтаҫҫӗ. Кунта пӗр-пӗринпе килӗшсе тӑманни нумай тӗл пулкалать. Ку ҫитменлӗхе пӗтермешкӗн вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ҫине тӑрсах ҫирӗп ӗҫлеме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.